Hana meusidroe pih nyang tem meudeurita di neuraka, kareuna neuraka teumpat keukai dan seungsara. Neuraka teumpat nyang akhé jih geuhuköm ureuëng meudesya. Al-Qur'an geucatat, barang sigasoe geupeubuet desya dan jih meulilet ngon desya, awaknyan kheueh nyang duek lam neuraka ngon keukai di dalam jih. Qur'an Surat Al-Baqarah ayat 81. Haba gét jih na kheueh, syeuruga na kheueh teumpat nyang keukai. Sibagoe ureuëng meuagama, droeneueh hawa keu syeuruga, nyoe kon? Po teu Allah geuseudia peunulông keu manusia. Manusia meudesya meurumpok amphon dari Po teu Allah meulalu rahmat Gobnyan Isa Almaseh, Sang Kalimah Allah. Gobnyan jalan nyang jroh nyang geupeuna lé Po teu Allah keu mandum umat manusia. Di dalam Injil Isa Almaseh geupeugah, "Ulôn kheueh rot taturi ubak Po teu Allah dan meuteumé udeb. Hana meusidroe pih nyang hase jijak ubak Po teu Allah meunyoe hana rot Ulôn." Peucaya ngon taikot Isa Almaseh ngon amphon desya dan geupeuseulamat lé Po teu Allah, droeneueh teurimong. Hase jih, di akhirat droeneueh tamong lam syeuruga.